Ita-nia governu Repúblika Demokrátika Timor-Leste, liuhusi Ministériu Negósius Estranjeirus, ho mós governu Brunei Darussalam, asina akordu kona-ba visa waiver, ne'ebé ke fó admite posibilidades mai ita-nia sidadaun timorense, no mós ba sidadaun sira husi Brunei nian, kada vez ke iha pasajen mai Timor, ita-nian ba Brunei, iha 14 dias, iha períodu 14 dias nia laran ne'e la presiza vistu. Ida-ne'e hanesan akordu ida ne'ebé ke faz parte ona mós kritérius be integrantes ba preparasaun ita-nian ba ASEAN, ne'ebé ke ita mós tenke ser tama ba prosesu sistema imigrasaun hanesan ASEAN nian, ne'e ita hotu-hotu tenke fó visa livre, ne'e, vistu livre ba sira, iha sira-nia entradas ba 14 dias, nune'e mós ita 14 dias ba iha Brunei Darussalam ida-ne'e. Ne'e hanesan pasu importante ida ba ita i asuntu hanesan mós ita buka hela daudaun atu asina ho Vietnam, ho mós Filipinas, ne'ebé ke vizita ikus Sua Exelénsia Prezidente Repúblika ba iha ne'ebá iha dia 9 to'o 11 de novembro 2023 atu asina, mas la konsege. Ita halo esforsu hotu-hotu para atu bele asina. Ida-ne'e importante, nu'udar mós kritérius fundamentais ba ita-nia preparasaun atu tama ba ASEAN nian. Ida-ne'e maka akordu ohin ne'e. Ita espera katak ba futuru, iha akordus barak ita bele asina liután, iha área saúde, iha área edukasaun, iha área teknolojia, iha infraestruturas no petróleu.